Ma olen veits olnud kursis Tim Ferrisega, kes on entrepreneur, ta on teinud päris mitu head raamatut. Ma vaatasin ta podcast'e ja ma soovitan teha sul sama. Ja ta ütles selle, et ta ei vaata enda nagu asju, mida ta tahab ära saavutada. Ta ei vaata neid nagu projekte, vaid ta vaatab neid nagu eksperimente. Ning ootanud sekund, ma tean, et ma ütlesin selle asja nüüd välja ja nüüd see enam ei huvita see video, eks ju. Aga ma olen üsna kindel, et see video võib sulle kasuks tulla. Ma ei garanteeri, et kõigil see niimoodi on, sest ilmselgelt ei ole, eks ju. On võimalus, et sul on siuke binaarne kahendsüsteemi mõtlemine, et kas sa saavutad või ei saavuta. Kas sa siis teed projekti ära või ei tee. Sellise mõtteviisiga sa paned kõik teised uksed lukku. Aga kui sa eksperimenteerid, siis võib öelda, et läbikukkumist isegi ei eksisteeri. Isegi kui sa peaksid nii-öelda läbi kukkuma siis oma eksperimendi, siis igal juhul sa õpid midagi uut, kas siis enda kohta, elu kohta, maailma kohta või siis teiste kohta. Ja ma arvan, et see on palju tervislikku mõtteviis, kui vaadata seda asja niimoodi, kas sa siis saad edukaks või ei saa. Ma olen teinud YouTube'i ja sotsiaalmeedia stuff'i kusagil 2+ aastat, veits rohkem. Kui mul nüüd see YouTube'i barjäär, mis iganes asi see on, tööle ei lähe, siis projekti mõtteviisiga ma näeksin seda asja niimoodi, et ma failisin. Ma olen läbi kukkunud kukk, aga eksperimendi mõtteviisiga, kui see asi tööle ei läheks, siis ma lihtsalt ju eksperimenteerisin, ma katsetasin, ma sain midagi või mitte midagi, vaid ma sain väga palju asju enda kohta teada. Ning palju kuulsad kirjanikud ongi öelnud seda, et me peaksimegi noorena sitaks palju katsetama, ehk siis eksperimenteerima. Sest kuidas kurat muidu me peaksime teadma, mida me ei taha elus. Sa võid mõelda kohe seda, et kas see mitte ei ole nagu pool lõdva nooksiga proovimine, mis on tegelikult täiesti valiidne küsimus. Et kui sa lähed projekti mõtteviisiga sisse, siis sa oled nagu, et okei, ma kas saavutan või ei saavuta ja ma kavatsen võib-olla rohkem pingutada ja siis vaata. Ma arvan seda, et see oleneb sinust endast. See ei tähenda ju seda, et sa peaksid pool lõdva nooksiga pingutama. Et see lihtsalt tegelikult ongi kõik üks mõtteviis erinevus, kuidas sa seda asja näed. Nii et tegelikult see kõik võib üldse lahti võtta niimoodi, et kuidas sa faile vaatad. Kui sa vaatad faile nagu läbi kukkumist, et fuck, sa oled halb, sa oled jors, down, siis noh, sa ilmselt ei taha seda asja uuesti proovida ja või sa ei taha üldse midagi uuesti proovida. Sest et siukseid inimesi eksisteerib ka hästi palju, kes saavad ühe juure vastu näppe ja nad saavad sellest uskumuse, et nemad ei suudagi uusi asju näiteks õppida, mis on täiesti vale. Ja ilmselt jah, see tuleb mingi lapsepõlvest ja kusagilt õpitud asi, eks ju. Ma saan aru muidugi, et seda kõike on hästi lihtne rääkida. Ja et ma tean ka, et siin, noh, ma teen video, ma ütlen seda, eks ju, aga mul on vahest nagu endal ka raske seda siis hõlmata või nagu enda ellu võtta. Et ikkagi me kõik tahame ju olla nagu head mingites asjades. Me ei taha failida, me ei taha kogeda seda negatiivist emotsiooni. Aga ma ikkagi püüaks hoida meeles seda siis, et iga nagu tagasilöök on nagu rada, mis sa avastasid, mis ei viisin sinna, kui sa tahad jõuda. Ehk siis tegelikult suures pildis on see hea. Sa avastasid ühe asja, mille sa saad nüüd kõrvale võtta ja nüüd uue asja ette võtta. Või siis vaadata, mis sa seal valesti tegid. Ja siis minna uuesti seda sama rada pidi. Võibolla seal raja peal oli nagu draakon, kes oli level 97 ja sina olid äkki tol hetkel level 63 ja sul oli fucking iron helmet ja wooden pickaxe ja fucking dragon shield ja siis ta tapis su ära, eks ju. Nüüd sa saad minna tagasi mõelda, okei, ta tegi mulle seda, ta tegi mulle nii palju magic damage, ta tegi mulle ükskõik mida. Ja äkki ma pean rohkem foodi kaasa võtma, äkki ma pean magic potioni kaasa võtma. Kui ma praegu sest räägin, siis see ongi kõik nii ilmselge, et elu ongi põhimõtteliselt täpselt nagu videomäng. Kõik, kui sa mängisid kunagi mingi MMORPG-d, isegi Grovtopiat, mida iganes, siis Grovtopias sul läks ka vaja ju sales skille, müügi skille. Sa pidid inimesi veenma kuidagi, sa pidid, tahtsid head pakkumist saada, sa pakkusid mingi kuradi 7 DL-i, Wordlocki, mida iganes Crimson Wingside vastu, mis seal iganes kõik olid, ma ei mäleta. Ja jah, ma ei tea, ma loodan, et see video aitsin kuidagi. Hoi kõva, näeme millalgi, ma ei tea millal. Ja tule meie kommuuni, kui sa tahad olla lahedate meestega koos, kes räägivad lolli juttu. Me rääkisime meile munadest voice chatis munamäest ja siis me rääkisime munade söömisest ja autodest räägitakse hästi palju ja igast asju räägitakse. Nii kui sa tahad endale sõpru, siis tule sinna ja sa saad sõpru, usu mind. Nii et jah, no tubli, hoi kõva, näeme varsti ja ongi kõik.